Viimsi kapten Karl-Erik Kaljuvere, täna 1-0 võit, avasite hooaja võiduarv, võibolla räägi esialgu, mis emotsioone see tekitab, päris sihuke raske võita, aga üsna teenitud ju. Jah, see suhtes hooaja algus on raskelt kulgenud, ei ole seda võitu kätte saanud, et loodame, et nüüd see kork on sealt maas ja hakkab vaikselt tulema, et kindlasti võidu emotsioon annab palju juurde ja selle pealt saame kindlasti head emotsiooni veel edaspidiseks mängudeks. Mille arvelt see mulle kehv hooaja algus teil tuli, et nelja mänguga kolm viiki üks kaotus, et võibolla lihtsalt ei olnud seda täppi iil peal, et ei suutnud viike võitudeks mängida? Jah, ma olen nõus, et ses suhtes hooaja alguses nagu mingid asjad nagu kontsentreerituse pealt läksid minema, et Harju vastu see 2-2 viik on ju tegelikult 90 pluss on ja Kalevi vastu 0 või noh 2-0 ees ja siis 2-2, et hea, et üldse viigiga sealt minema saime, et noh, ütleks, et kõik need vastased, kellega me oleme praegu mänginud, on ka väga head olnud, et korralikud võitlused on ja sihuke noh, esiliga tasem on sellist kindlad soosikud nagu minu silmis ei ole, et kõik on peavad endast maksimum välja panema ja noh, nagu näha, siis kui me ei ole kontsentreeritud, siis sealt ei tulegi muud, et peame lihtsalt iga mäng keskenduma samamoodi nagu tänaseks ja loodetavasti rüüaks ees ära siis. Mis täna võidu tõi? Esimene poolaeg oli ikkagi päris konkreetne ja tugev teie poolt, teisel poolel kohati ikkagi keskendusite sellele, et see 1-0 eduseis käest ei libiseks. Jah, et esimene poolaeg Velko andis ka natukene ise rohkem ruumi, saime nii öelda mängu alguse enda paremini kätte initsiatiivi, saime lükkama hakata. Sihuke hea olek oli, aga noh, täpselt nagu poolel rääkisime ka riietusruumis, et noh, me ei saa lasta nagu keskendumist alla, et kõik need kaistis need olukorrad ja üldse üks-ühed, et seal tuleb valmis olla ja täna see meie õnneks nagu töötas, et olime valmis ja võitlesime vapralt ja noh, kuti tees kumardus, et siin teine poolega olime tõesti surval ja noh, ei olnud seda palliga mängu nagu esimene poolega, aga vahest tuleb ka võtta nii-öelda koleda mängu, kui see hea võit, et seegi hea. Kolme päeva pärast karika veerandfinaal Läänemaa vastu, kes on esiliiga B-klubi sellise võidu pealt, mis on sellise tati ja tahtejõuga võetud, et selle pealt on ju karika mängule väga, väga hea minna, ma eeldan. Kindlasti, et selles suhtes peame vaatama selle Läänemaa mänguga üle ja vaatama, mis need on tugevad ja nõrged kohad on ja selle põhjal on minema sinna. Et, midagi lihtsalt seal kindlasti ei tule, et on ka ju Levadia nendega mängid seal ja väga napilt nagu võitsid, et Läänemaa on kõva punt ja isegi esiliiga vedasemal on mänginud, et teame, et ega sealt midagi lihtsalt tule ja kindlasti on seal ka kvaliteet ees, et ära lüüa, et kindlasti raske mäng tulemas. Sama nädala lõpus on teil Elvaga mäng, see küll kodus, et kuidas sa võibolla sellele uuele nädalale otsa vaatad, et kaks mängu, kas füüsiline pool sellises hooaja faasis on teil piisav, et need kaks mängu võidukalt ära mängida? Jah, kindlasti, et füüsiliselt ei saa minust midagi jääda, et alles hooaeg algas ja pre-season on all, et noh, kui füüsiliselt midagi seal vale, noh, alla jääme, siis see on meie enda teha, et pigem mentaalselt tuleb korras hoida üks mäng korraga ja vaikselt hakata neid võite võtma, et peame selle hea emotsiooni kandma edasi järgmistesse mängudesse ja kui see koguneb, siis tuleb ka tulemused selle pealt. Okei, suur aitäh, edu!